Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Catalina, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Erico, Rodrigo, Lucina, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose Piping Bituin, Prenser, Reggie, Marciano, Estela, Epifanio, Anacleta, Benedicto, Arsenia, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Eric, Teresita, Juana, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Felipe, Paulina, Felipe, Marivic, Antonio, Marisa, David, Narciso Senior, Iluminada, Luding, Karing, Eden, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Rodolfo, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Eduardo, Feliza, Brigida, Emilia, Rico, Genaro, Martin, David, Rodolfo Mungcal Junior, Moises, Suana, Alejandro, Benedita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilia, Ana de Castro, Romeo Garcia, Isaac David, Paz, Reynaldo, Lexter, Ricker, Aljon, Brigido, Josefina, Jacinto, Nonoy, Rhoda, Serafin, Mendoza, Marcelo, Filomena, Mila, Antonio, John John, Rudy, Reggie, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Maria, Oscar, Jose, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Senior, Joaquin Junior, Juanita, Dolores, Jesus, Abraham, Josefina, Guillerma, Natividad, Rosario, Roel, Onofre, at karing anggang kaladua king purgatorio, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan tala minsan pa ring kekatamung kasalanan, pamagkulang king Dios at karing kaparang tau, at manyad pakalulu king Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ing panagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa, daratang kaming mibait pasibayu king Espiritu, ban apagmasusyan mi ing pangayampun mi king Ginu ming Jesucristo. Tagkilan mo ring bie mi, gawan mong tanda ning kekang lugud king metung katawan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasa agpang king libru ning kabiasnan nang Solomon. Sinabi mu nang minuna karing makatua mi ing mapalyari king benging ita, ban tumula at sikan a lub king pangatuparan ding pangaku mu karela. Balu da ring kekang memalen, king iligtas mu la ding taung matulid at parusan ding karelang kalaban. Itang paralan a depat mu ban parusan la ding kekang kalaban, ya naman ing ginamit mu king pamanyaus kekami, ban dinan mu kami king kekang maligayang dangalan. Lihim lang minye ain sakripisyu ding tapat a lalaki na niting mayap a bansa. Pikayari da ngan ing mamintu la karing utus ning Dios at miyabe-yabe la busal ning kasakitan at ning kanawan. Kanita pa, kakanta da na la detang matuang kanta ning kapurian keka. Ing amanu ning Dios. Mapalad ya ing balayan, pinili na ning Ginu, maging sariling kaya, mapalad ya, mapalad ya. Mapalad ya ing balayan, pinili na ning Ginu, maging sariling kaya, mapalad ya, mapalad ya. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Mapalad ya ing balayan, pinili na ning Ginu, maging sariling kaya, mapalad ya, mapalad ya. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang. at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun na ning danup pagkaluban nong pamangan. Mapalad ya ing balayan, pinili na ning Ginu, maging sariling kaya. Mapalad ya, mapalad ya. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Mapalad ya ing balayan, pinili na ning Ginu, maging sariling kaya. Mapalad ya, mapalad ya. Mapalad ya ing balayang pinili na ning Ginu, maging sariling kaya. Mapalad ya, mapalad ya. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing kasalpantayanan, ya ing batayan karing bage a kekatamung panenayan. At ya ing katibayan para karing bage a e tamu akakit. Pauli na ning kasalpantayanan da ring kekatamung pipumpunan, ing Dios metula ya karela. Pauli ning kasalpantayanan nang Abraham, pemintuan na itang aus ning Dios keya. Minta ya king balen a pengaku nang ibie ning Dios keya. Likuan ne ing sarili nang balen, bista man e na balu itang pupuntalan na. King kapamilatan ning kasalpantayanan, mibie-bie yang antimong metung a dayuan king labuad a pengaku ning Dios keya. Menuknangan ya karing tolda, kambe ra di Isaac at Jacob, at tinanggap mu naman king pangaku ning Dios. Uling i Abraham, panenayan ne itang siudad a ginulis na't telakad ning Dios, siudad a ating matibe pundasyun. Ing kasalpantayanan, ya namang mekapalyaring ibpa kang Abraham, bista man matua neng tutu, at ing mismung Sarang asawa na, e ne malyaring mikaanak. Panaligan nang tuparan ning Dios ing kayang pengaku. Uli nita, king metung mung tau, bista man king iti halus mate ne mu, Karin la linto ring dakal a palipi, a kasindakal da ring batuin king banua, at e mabilang-bilang antimo ing butil ning balas king pasigan. Ding taung deti, mengamate la ngang ating kasalpantayanan. Wa, ila mismu e ra tinggap itang pangaku ning Dios. Dapot, kanita pang panaun itang malambat na ikit det ketula. Ngening masala rang kilala, king ila dayuan la't mistulang maglakbe mu keti sulip. Ding taung makanyan a paglalawe king sarili ra, papakit dang masala king atin lang pagdulapan pang tune rang labuad. Aliwa ing labuad a likuan da ing karelang isipan, uling nung iti pin yang karelang pagdulapan, manawa la sanang mekapagbalik karin. Dapot ali, ing pagdulapan da, metung yang labuad a lakwas mayap, at iti yapin ing labuad dang maligaya karin banua. Inya ing Dios, e na pikarine ing ausan deng dios da, uling atin yang sasadyang metung a siudad para karela. Ing kasalpantayanan nang Abraham, ya naman ing mekayagyag keya, ban neng idaun bilang ain a durulukan i Isaac a keyang anak, kanitang sibukan ne ning Dios i Abraham. I Abraham, ya itang pengakuan na ning Dios, makanyan man, makasadya ya pa muring idaun ne ing bugtung nang anak bilang sakripisyu. Ing Dios, ya ing sinabi keya, king kapamilatan nang Isaac, manatili yang mabie ing kekang lagyu. Dapot, i Abraham, atin yang kapaniwalan king ing Dios agyu neng pasublian mie i Isaac. Inya naman tinggap ne pin pasibayu, nung wari sa, anti ya mong mipasublian mie bie i Isaac, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mingat kayu at makasadyang parati, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e na panenayan datang. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, parati ko sanang makasadya king nanuman malyari, makapiblas at makasindi sulu. Makiapus ko karing ipus a manaya king pamagbalik ning karelang panginuan, ibat king kasalan, ban king panyatang na, maus ya at agad-agad abuklatan neng pasbul. Nuan la ring ipus a dasnan nang makagising at manaya ning karelang panginuan. Sasabian ku kekayu, magsadya yang pamangan ing panginuan, paluklukan ne king lamesa at pakanan na la. Nuan lang dasnan nang magbante, agyang datang ya king kapitangan ning bengi o king ganingaldo. Tandan yu iti, nung balu na ning buntuk ning familia nung nanu yang oras datang ing mapanako, magsadya ya at e ne paintulutan milub ya king pibale-bale na. Ikayu man, sukat kong magsadya, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e yu asahan. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Manintun ku pung metung a amanu na pwedeng mituglung-tuglung karing atlu tamung pamamasa. At ing ikit ku pung amanu, wa pin ing amanung magsadya kayu. Magsadya kayu, ngana ning Ginu. Potang sabian tamung magsadya keng ebanghelyu, agad isipan tamu ing kamatayan. Dapat makasadya tang mate. Potang datangan na katamu ning kamatayan, uling e tayu balu nung kapilan o nukarin ya malyari. Pero makananu me pin pagsadyan ing metung bage, e mu man balu. Makananu me pagsadyan ing metung bage, e mu balu kapilan, e mu balu nukarin, e mu balu makananu. So, makananu me pagsadyan ita? Maniwala ku pu, aliwa ya buring sabian ing Dios. Talagang nung kamatayan ing pisasabian, e ta pwedeng magsadya kanita. Atin ku pung kakaluguran, magmayabang ya kanaku, amo ngana, ha, renggang grade ku, masalese la. Normal ku ngan, ngana. BP ku normal ya, cholesterol ku normal ya, sugar ku normal ya, makanyan kesyo normal ya. Ha, palage ku miras kung 100 years old, ngana. Kabukasan, meaksidente ya at mete ya. Nang normal. Eh? Atin ku naman kakilala, ay, makasadya na kung mag-retire, amo. Mamasyal keng misis, munta ke aliwang bansa, potang mag-retire ku next year, ngana. Atin na kung tipun, e na ku kailangan mag-obra, ngana. Migsadya ya para mag-retire. Bayu ya mig-retire, me-stroke ya. E na asahan, e na pagsadyan, me-stroke ya. E ne mekapag-obra, e ne milakad, e no milwal bansa, ilang aduang miasawa. Deng tipun na, megastus la mu keng operasyun na. So, makananu kang magsadya king e mu naman balu o e mu man asahan? Pero sasabian na ning Ginu, magsadya kayu parati. Magsadya kayu parati. So, nanu buri sabian ning magsadya? Adua mu pung bage, simple mu. Mumunan dili, ngana ning Ginu. Dapat makasadya kayu para king nanuman pwedeng malyari king bie yu. E na sabian magsadya kayu para king kamatayan. E na sabian magsadya kayu ban kanita potang datang ing kasakitan, ali, ali, ali. Basta't magsadya kayu para king nanuman pwedeng malyari king bie yu. Neng kai pu, kabilang na ku kareni, makasadya tamu, nanung gawan ta next week, nang gawan ta king tutuking bulan, nang gawan ta king daratang a fiesta, nang gawan ta king daratang a Pasku, nang gawan tamu tutuking banua. Neng kayi makanyan, makasadya ta ngan, e gana-gana. Pero ngana pin ning Ginu, okay mu ita. Pero dapat makasadya kayu para king nanu man pwedeng malyari king bie yu. Magsadya kayung sesenda ko ring anak yu potang tumua kayu, bigla yang migrebelde ing anak yu, e na ko man pakisabian. Anting sidya mung sesenda ka ning anak mu. Magsadya kang pagawa ye ing bale yu, bigla yang mesilab ing bale yu. Oh, nanu ing sasadya mung pagawa me ing bale mu? Magsadya kayu para king maski nanu man malyari king bie yu, makabuklat ka. Atandanan ke pu i Bishop Pabillo. Bayu ya pu meging obispo, pebadestinu ya king Palawan. Liblib a lugar king Palawan, lagyu na Makaraskas. Keng pang lagyu, lupa yang Mariu. Ordinaryu ya mu pung pari kanita i Pabillo. Kenyang Don Bosco, megaral ya bat Roma, megaral yang ginawa yang thesis keng teolohiya, biasa ya pu. Pinili nang padestinu king metung liblib a baryu. Anyang primeru nang bulan karin, atin yang akilalang aduang matua. Ing lalaki, bulag ne. Ing kubu da, busbus, busbus ya, akakit me ing batuin. Ilang aduang miasawa, matua nung pareu. Makananu kong milalabas, Apu, nganang Bishop Pabillo karela. Ing asawa ku pu, kukua yang yantuk keng bunduk, kaliskisan ku la, anggang e ku manakit. And then, pisali na la, metung a tali, mengaus kanita. Metung a bigkis, 10 yata, o 20 pesos ing metung bigkis. Ha, ngana, agyu yung milabas makanyan, nganang Bishop Pabillo. Opu, Father, ngana, sa awa ng Diyos. Milalabas la reng mangatua, uli na kanu ning awa ng Diyos. Nganang Bishop Pabillo keng isip na, megaral ya i Bishop Pabillo, megaral yang teolohiya keng aliwang bansa. E maniwala king awa ng Diyos. Nanu-nanu tatang awa-awa ning Diyos a ini, ngana. Deda sabian nung makananu lang milalabas, makananu lang milalabas king aldo-aldo. So, mikaparokya ya pu, kailangan deng pagawa ing pisamban. Minaus yang karpinterong biasang gawang pisamban. O mano, ngana, kaya mo bang matapos sa darating na mahal na araw ang bintana ng simbahan natin? Pekibat na ning karpintero, "Ay, opo, Father," ngana, "basta't may awa ang Diyos." Uy, nina na naman, ngana, nanung awa-awa ng Diyos. Dena sabian nung ayari ne. Migplanu la reng grupu na keng parokya da, para king daratang a malyaldo pin, ninung mamasa, ninung magkanta, ninung maganghel, nanung isadya, makananung gawan karing mialiwang aktibidades ning malyaldo. Kitnan na la rening PPC na, "O, kaya ba natin ito?" "Ay, Father, kayang-kaya yan kung may awa ang Diyos." Siya pu ra, ngana, ureni na naman kung awa-awa ng Diyos. Deda sabian nung agyu de, ngana, makanyan. So, gewa da pu itang planu. Minsan, bayu ing malyaldo, kailangan dang mitipun king katedral para keng Christmas. Motorsiklu ya ing sake nang Father Pabillo kanita. Migmotor ya papunta king katedral, kabang banayad ya, tahimik yang magmotor, ating biglang linual asu. Aw, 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 aw. Migkanyan-kanyan ya ing motor na, miyatsa ya i Father Pabillo, digpa ya gamat, mepakli ya gamat. So, itang malyaldong a ita, makahospital ya, makasabit ya ing gamat na. At detang gang planu na para malyaldo, ala yang agawa maski metung. Kanita na abalu, tutu ing sasabian da ring tau, agawa mu ing e gana-gana kung may awa ang Diyos. Deng planu tamu, deng isipan tamu, anggang makaareglu na la. E la malyari, nune mu king lugud na ning Dios. Amen? Amen. Kadua, pamagsadya a manuanan ning Ginu, wa pin ini, e ka magsadyang maygit 10 minutu king bie mu. Kaninu ke pu abalu ini? King metung kung kakaluguran a monk, dati ya pung pari keti Pampanga, minta ya pu king States, meg-monk ya king metung a liblib a lugar king South Carolina. Minsan pu binisita ke karin. Minta ku States, delanan ke, mekituknangan ku karelang pabulan kilub na ning metung monasteryo. Minsan bengi inagkat na ku pu, anyang karatang-ratang ku. Miluklukan kami, mengan bagya, miinuman, kaybat kitnan na ku. "O, kumusta na ing paboritu kung pari?" ngana. "Nanu nang milyari keng bie mu?" ngana. "Ay, Among," ngaku migmayabang. "Ha, balak ku pu, kaybat na ning 5 years, gawa kung libru. Kaybat na ning 3 years, miras na ku keng makanyan a parokya. Kaybat na ning 2 years, agawa ku na ing makanyan. Kaybat na ning 1 year, agawa ku na ing makanyan." Meli ya mu pu i Father, akalungan ku ne lagyu. Father Manalili, Father Feli, ngana. Ngana kanaku, "Kagaling mu, Raul," ngana. "Atin na kang planu for the next 5 years, 3 years, 2 years, masalese na ing planu mu. E mu man balu nung mie ka pa bukas." E mu man balu nung mie ka pa bukas. Tandanan mu ini, ngana kanaku. Never plan for more than 15 minutes of your life. At tutu pu ing amanuan na. Ni metung karetang planu ku, ala kung agawa, uling me-stroke ku. At kaybat na nita, o ini na naman, mika-mild heart attack ku. Ala na naman ing planu. E ku pigsadyan ini, na mayatake ku pusu, anggang ini tututul ku, anggang ini lalaban ku, uling ala ini keng planu ku. Anggang ini, e ku pa atanggap. Never plan for more than 15 minutes of your life. So, nang amanuan kung pamagsadya, e tana magsadya, bara-bara na mu, nung nanung datang, kaya nung nanu, ali pu, ali pu, ali pu. Ing amanuan na siguru ning Ginu, pamagsadya wa pin ini. Nung nanung anyaduan na ning Dios keka ngeni keng makanining sitwasyun, ya ing tutukan mu at arapan mung miyamasamas. Nung nanung aus na keka ning panahun at ning sitwasyun, nung nanung anyaduan na ning Dios keka ngeni, keng sitwasyun mu ngeni, keng kabilian mu ngeni, e mu na panayan, ay, keng tutuking aldo, ay, keng tutuking aldo. Ita ing arapan mu. E makanyan paralan, parati kang makasadya. Amen? Amen. Tauli pung kwentu. Balu nung akwentu ku ne kekayu ini. Minsan atin pung metung taung maganaka. Uling maganaka ya, mapamintu ya king Dios, masunurin ya karing batas na ning Apung Ginu. Pepakit ya ing Ginu kaya, ngana, o sige, uling maganaka ka, dinan da kang atlung wishes. Maski nanung anyaduan mu atlung wishes, ibie ku keka. So, minisip ya ning tau, ay, kasuelu ku, ngana, dinan na kung atlung wish ning Apung Ginu. So, minisip ya pu, nanu kayang anyaduan ku, nanung anyaduan ku, nanu. So, kabang mimisip yang makanyan, aganaka ne ining asawa nang makatak. Ining asawa nang parating dadada, dadada keng gulut na. Ining asawa nang parating ating utus kaya, ating anyaduan kaya. So, ngana king Apung Ginu, "Lord, ini pu ing first wish ku," ngana. "Mapagal ne pu ing asawa ku. Papagpainawan yu ne pu." So, ngana ning Ginu, O sige, uling pengaku ku keka, maski nanu ngan aduan mu, bie ku. Okay, so, king makuid a sabi, mete ya, migpainawa ne ing asawa na. At anyang makaburu ya ing asawa na, kunwari yang kikiak, pero king pilubluban na, hehehehe, milibri ku rin, ano kaya. Pero apansin na pu, e gana-ganang tau makirame kaya, pare-parehu la sasabian, ngara kaya, pare, ngara, makalunus na ka, ala na keng akit asawang kasing sipag ning asawa mu. Palage ku, e na ka man akit babai kasing ganaka ning asawa mu. Ay, e na ka man akit asawang mapibabad a kalupa na ning asawa mu. Makalunus na ka kanyan, ika nandili. E na ka man akit asawang kasing ganaka ning asawa mu. Minisip ya, wa pin ata, ngana, migkamali ku, ngana. So, kaduang wish, linapit ya king Ginu, Ginu, ngana, ini pu ing kadua kung wish, amis ku ne pu ing asawa ku, pwede ya pung ibalik kanaku, ngana. Mengamus ya buntuk ing Ginu, ngana, ay, nako, ngana, o sige na, pengaku, pengaku keka, maski nanu, o sige. So, king makuid a sabi, mebie ya ing asawa na. And they live happily ever after. Oneng atin ya pang metung a wish. Oneng ngeni, isipan na siguradu ya uling ala nang kapat a wish, bang kanita a-correct ne. So, aldo't bengi mimisip ya, nanu kayang anyaduan ku king Apung Ginu, manyad kung dakal a pera, aro, datang la ring kumpari kung manutang kanaku, manyad kung makababe, pota tumu kung 500, e ku pa mate-mate, e, nanu kayang anyaduan ku king Apung Ginu, ngana makaya. So, e na aisip, anggang linapit ya king Apung Ginu. Ginu, ngana, pasaup ku, nanu pung masanting kung anyaduan kekayu, ban kanita e ku sisisi, ngana. Meli ing Ginu kaya. At ngana ning Dios kaya, ining anyaduan mu, ngana. Manyad kang metung a pusu na biasang pasalamat maski nanung ibie ku keka. At e na ka sumisi kapilan man. Manyad kang metung a pusu na biasang pasalamat kanaku, maski nanung ipagkalub ku keka. Amen. Amen. Metung pa pung kuwentu king pamagsadya. Metung a yapu, kitnan ne ing apu na. Apu, ngana, kapilan ku dapat mangadi, ngana. A, nganang apu na, mangadi ka bayu ka mate. Ban kanita, makasadya ka, ngana. Ngana ning apu, e ku man balu kapilan ku mate, ngana. Nya pin, nganang lola na. E mu balu kapilan ka mate, anya, mangadi ka aldo-aldo. Ita ing masanting a pamagsadya. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, saupan mu keng magsadya king aldo-aldo bie mi. Itang ngan pu, Ginu, saupan mu keng magsadya king aldo-aldo bie mi. Kambe ring sablang magobra kekaban ning bengi, at para karing balamu ari ing aldo e na datang, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng magsadya king aldo-aldo bie mi. Kambe ring masakit a e na daratangan ning tudtud, at para karing ing bengi balamu ari ala neng kapupusan, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng magsadya king aldo-aldo ning bie mi. Kambe ring sablang bansang migigera, at para karing ing kapayapan balamu ari bina yang makarayu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng magsadya king aldo-aldo ning bie mi. Kambe ring mipasakitan at maliligalig, at para karing ing katimawan manatiling makabitin, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng magsadya king aldo-aldo ning bie mi. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Doktora Bernadette Aguilar, Jessica Evangelista, Sister Fe Ibay, Puring Mendoza, Joy Aduna, Helen, Gian Kayanan, Nancy Di Malanta, Karen Lou Ferreras Leonardo, Ariel Malyari, Annalyn Tarine, Ingrid Giao, Mau David, John Alfred Kayanan, Regina Ocampo. Para pu king payapang pamaglakbe di Conrado Salonga, Juan Paulo Sanchez, at ding kayabe ra. Para king kapaldanan nang Paulita Gulapa, para king kapatad tamung memasa king first reading, i Mrs. Kian Between Viray ning Hawaii, para karing karelang kayang familia, at para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Joel Tubig, Apung Justa Guanlao, Piping Between, at para pu karing anggang kayanakan ning kekatamung parokya, kayabe da ring sabla tamung intensyon, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, dinan yu ke pung kababan, ban mabiasa keng tune pamagsadya king panyatang mu king bie mi king aldo-aldo, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikalagaya nang kekang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning sikanan, talapamie karing regalung darala mi, tanggapan mu reting ain a yayampang ming kekang Iglesia, at gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekami anting lahing pinili, banal a balayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang king kawakasan, kawakasan ning panahun. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, ipamituan ing lub mu. Keti sulip anti banua, ipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kapabaluan, mumunan dili, agkatan da ko pu keng August 15, fiesta na pu ning pamaitas na banua ning Indung Birhen Maria. Bayu pu ita, atin tamung triduum o atlung aldong misa ampong novena, balang 5:30 ning gatpanapun, mag-umpisa pung August 12, 13, 14. Kaybat 15 pu ing kafiesta na ning pamaitas na banua, Assumption ning Birhen, alas 5:30 ning gatpanapun ing misa. Agkatan da kayu naman pu itang aldo nga ita, i-launch ya ing malating librung gewa da ring kakaluguran tamu UP, nung nukarin ginawa la pung inventaryu kareng mahalaga ampong importanteng paintings keti kekatamu king Betis. Linistado pu, kapilan la megawa, ninu ing pintor, nu la makakana, nanu ing halaga da, makanyan pu. Balamu pu official inventaryu da ring masterpieces tamu pu, ring obra maestra, ban kanita nanu man malyari, makasulat no pu reni keng libru. Agkatan da ko pu, alas 8 ning abak keng August 15, Lunes, i-launch ya pu ining libru ning inventaryu da ring kekatamung obra maestra keti Betis. Ing pamagat na pu ata ning libru, Faces of Faith. So, ita mu pu, dakal pung dakal salamat kekayu ngan. Atin pa pung metung importanteng kapabaluan. Bisa ku pung magpaalam pasibayu kekayu, mawala pilan bulan, baka hanggang Oktubre or hanggang Nobyembre, kailangan ku pu kasing painawa. Papagpainawan de ing pusu ku, kailangan ku magpainawa, ban kanita makasadya ku. Nanu man pung gawan da kanaku. Nung ibuklat da ku, nanu man pung kai. So, ita pu. Lagbag man ini keng pusu ku, pero kailangan ku pung mamintu. Kailangan kung painawa saguli, ban kanita mas makaba ing pamiabe-abe tamu pu keti king parokya. Panalangin yu pu, asahan ku, asahan yu, mibalik kung pasibayu at mikit-ikit tang pasibayu, nung e Nobyembre, Disyembre pu. At kaba pung ala ku, i Father Gian, yang acting parish priest. So, kinontak ne pung kareng kakaluguran nang pari, ban sumaup kaya para magmisa kekatamu at pati karing baryo tamu. Antabayanan ye pu i Father Gian, e pasakitan ne, e papaten king obra. Nune saupan ye pu, ban kanita maging masaya, maging makabaldugan ing primeru nang karanasan anting kura paroko keti pu king parokya tamu keti Santiago, Betis. So, ita mu pu, panalangin yu ku pu, at asahan yung panalangin da kayu naman, at mipapanantabe tamu pu. E gana-gana pu, milabas at milipas at malyari ngan nung lugud na ning Apung Ginu. Kung may awa ang Dios. Maniwala tamu pu kanita at pasalamat tamu pu. So, dakal a dakal pu salamat king panalangin yu, keng suporta yu pu, reng mamantabe kanaku, reng babie saup, ding e gana-gana, ikayu ngan pu na manalangin para kanaku, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Ita mu pu, talakad ta pu para king tauling panalangin. Abe-abe tamu pung Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngeni, pakiramdaman yu nanu man anyadua na ning bunsu kekayu. Okay? Ing bunsu, ya pang malyari at maghari keng familia yu bukas mu. Lunes, pwede yu neng sagapan. Okay? So, bukas mu pu ita. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Atin pa pung COVID, so sana pu mimingat tamu at mimiwas tamu. Deta pung bisang pabendisyun holy water, lumapit na la mu pu kening altar. Sige, Jack. Dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post O clemens, O dulcis Virgo Maria. Iduku yu pu ring buntuk yu para king masusing bendisyun ning Ginung Dios.